Notre application est un peu vide, nous allons donc y ajouter quelques éléments. Si votre simulateur est encore en route, vous pouvez l'arrêter en cliquant sur le bouton Stop. Nous allons ajouter un contrôle. Un contrôle est un élément d'interface tel qu'un bouton, une image, un tableau. En gros, il s'agit d'un élément que l'utilisateur peut voir à l'écran et avec lequel il peut éventuellement interagir. Dans la liste des fichiers qui nous sont fournis par l'application, sélectionnez le fichier main.storyboard. Il s'agit d'un outil de mise en place visuelle de notre application, également appelé Interface Builder. Le rectangle que vous voyez ici à l'écran s'appelle une vue. View. Une vue est ce qui est affiché à l'utilisateur de votre application. Tous les contrôles que vous allez ajouter vont venir s'afficher par-dessus la vue. Le panneau de droite est également appelé zone utilitaire, Utility Area. S'il n'est pas déjà affiché, vous pouvez utiliser les icônes d'affichage situées en haut à droite de la barre d'outils d'Xcode. Ils sont au nombre de 3. Le premier pour afficher ou masquer le panneau de navigation. Le second pour afficher ou masquer le debugger. Et le troisième pour afficher ou masquer la zone utilitaire. Vous remarquerez que la zone utilitaire contient 6 icônes situées en haut, chacun correspondant à l'affichage d'un panneau. Tout en bas se trouve la bibliothèque d'objets. Ces objets peuvent être des contrôles ou bien encore des contrôleurs. Comme la liste est un peu longue, il est recommandé d'utiliser la barre de recherche en dessous pour trouver un contrôle. Nous allons chercher un contrôle de type label. Je tape donc label dans le champ de recherche. La liste est filtrée au fur et à mesure que je tape ma recherche. Voici donc notre contrôle label. Pour l'ajouter, on clique sur le contrôle et on le fait glisser dessus la vue de notre contrôleur. En faisant ça, Xcode nous présente des lignes de guide pointillé. Ici par exemple, le guide nous indique que notre label sera centré horizontalement. En le faisant glisser un peu plus haut ou un peu plus bas, on peut également le centrer verticalement. Si je veux que mon label prenne toute la largeur de ma vue, je vais positionner mon curseur sur l'une des extrémités pour la faire glisser à droite ou à gauche. Faites glisser l'extrémité gauche vers le bord de la vue jusqu'à atteindre la marge indiquée par le guide. Faites de même pour l'extrémité droite. Maintenant, nous allons changer le texte. Sélectionnez le panneau d'attributs, Attributes Inspector, de la zone utilitaire. Dans le champ texte, écrivez notre message de bienvenue. Benvenuto. Le panneau d'attributs de Xcode est très similaire à ceux que vous pouvez trouver dans d'autres logiciels, Mac tels que Pages ou Keynote par exemple. Il vous permet de modifier les attributs de votre élément comme la taille ou la police de caractère. Ici, nous allons modifier en cliquant sur l'icône T. Essayez de modifier un ou plusieurs attributs, puis cliquez sur Run. Lancez le simulateur. Vous pouvez voir notre label.